Kleber Kojke po wygranym pojedynku na KSW 36. Powiedz przede wszystkim, ilu już masz niepokonanych zawodników na koncie? Znaczy już jest pokonany, ale miałeś na pewno takich rywali. Czy to smakuje lepiej, takie zwycięstwo? Depois sua vitória aqui na Polônia, diga-nos, quantos lutadores você já tive que foi invencíveis e você venceu com eles? Eu tive muitos, eu sou um cara meio azarão, eu gosto de estragar o show dos outros, né? Eu sabia que ele estava vindo de 10 vitórias consecutivas, era um cara duro, mas eu sabia também que ele não tinha pegado ninguém de expressão, assim, tirando o último atleta que era do UFC, né? Mhm. Tak, walczyłem już z wieloma, którzy mieli tego rodzaju wyniki, rekordy. Ten miał 10-0, dlatego fajnie, że mogłem z nim zawalczyć i wygrać. Przygotowywałem się ciężko na tą walkę, dlatego jest tym bardziej lepiej to smakuje. Kleber ma bardzo nietypowe uderzenie, które generalnie nie są silne, nie są jakieś super szybkie, ale po prostu trafiają. Tak samo było z Anzorem, tak samo było dzisiaj z Leszkiem. Co jest takiego specyficznego w jego uderzeniach, że po prostu zaskakuje rywali, którzy potencjalnie no, są niebezpieczni, a on ich gdzieś tam zamroczy? Então, seus chutes, seus socos não são tão duros, pesados, mas são muito precisos. Então, o que é tipo o mágico de seus chutes que você pode vencer com eles? Que, tipo, sem problema. Eu a cada luta eu tento melhorar um pouco mais a minha trocação. Se você pegar eu do começo da minha carreira pra agora, eu sempre tento estar evoluindo. Tenho muito o que melhorar ainda na parte da trocação, mas meus socos, meu chute não é tão forte porque não é minha intenção, não é sair na trocação, e sim representar e defender o meu jiu-jitsu, entendeu? Eu faço a trocação ali pro básico, mas minha intenção é sempre finalizar. Z każdym razem, jak walczę, każda następna walka to jest, to polepszam się, tak? Jeżeli chcemy porównać moją pierwszą walkę i tą walkę, to zobaczycie niesamowity postęp w tym, w mojej grze stójkowej. Ale tak, moją intencją nie jest, żeby zadawać mocne ciosy, tylko żeby zmęczyć nimi przeciwnika i przenieść walkę w parter, żeby go wykończyć jakimś poddaniem. W federacji KSW nie mam za dużo miejsca na rewanże, ale czy sądzisz, że uda mu się w niedługim czasie zawalczyć jeszcze o pas? Não tem nessa organização, não tem muito lugar para os revanches, mas você acha que você vai lutar para cinturão logo? Isso é uma coisa que eu queria muito falar pro KSW. Desde a minha última, quando eu lutei com o Anzer, eu ganhei, Anzer era o favorito, eu vim como Zé Ninguém, né? Não sei se vocês vão conseguir traduzir isso, eu vim como ninguém, acabei ganhando do Anzer, depois eu tive a oportunidade de disputar o cinturão. Eu acho que o cinturão foi uma coisa que foi vários fatores que fez eu acabar perdendo. Eu acho sim, o Arthur foi um cara superior a mim, mas eu acho que eu não estava treinando tanto, eu não me dediquei tanto, e hoje, mais do que nunca, eu quero essa revanche. Pode falar para ele, onde ele estiver, se ele tiver com o cinturão do KSW ou quem tiver, eu vou atrás, porque eu quero o cinturão de volta. E de preferência, se tiver com ele, eu quero ele, porque eu quero ganhar dele ainda. Eu acho que eu sempre respeitei todo mundo, ele desrespeitou eu. E eu vou mostrar pra ele que meu jiu-jitsu é superior a ele, ou minha trocação, qualquer coisa é superior. E se ele tiver com o cinturão, eu vou pegar o cinturão dele. Eu só quero mais uma oportunidade, eu peço pro KSW me dar mais uma oportunidade, porque eu posso ser campeão e eu posso ganhar dele. Chciałbym powiedzieć, że to, co się stało ostatnio, to była tylko wpadka. Nie trenowałem tak ciężko do tej walki, może nie przygotowywałem się tak dokładnie, ale popatrzcie, przyjechałem tutaj do Polski na moją pierwszą walkę, wygrałem z człowiekiem, który był faworytem. Później oczywiście miałem potknięcie, ale teraz bardziej niż kiedykolwiek chciałem powiedzieć, że jestem gotów do walki o pas. Będę przygotowywał się niesamowicie ciężko i najbardziej bym chciał, żebym zawalczył właśnie w rewanżu, bo chciałem pokazać, jak dobry jestem w jiu-jitsu, jak lepszy jestem od niego, bo wiem, że jestem. Dlatego chciałbym zawalczyć z nim jeszcze raz o pas. Eu vinha 6 anos sem perder, infelizmente perdi pro Arthur. Foi um cara duro, sim, ganhou de mim, mas eu aprendi muito com essa derrota e eu fiquei muito mal, eu caí, tive quase uma depressão, tive muito problema em relação até mesmo na minha casa, na minha academia, mas eu me levantei de novo e eu tô aí, eu vou atrás dele onde ele tiver, se ele tiver com o cinturão eu vou pegar ele.
Bardzo długo byłem bez porażki, później przyszła ta porażka i naprawdę się źle po niej czułem. Miałem takie jakby wzmątwienie psychiczne i później i tak jakby ciężko było mi się podnieść, bo były też problemy w domu, ale znowu jestem w tym momencie, gdzie trzeba i będę walczył o pas. Dopiero zaczęła się walka Brazylijczyka Renato Gomesa. Jak ocenia ten pojedynek? Jakie są szanse? Então, o a luta do Pezinho já começou, então o que você acha sobre isso? Acho que é uma grande luta, o Pezinho é um grande lutador, tem ganhado várias coisas no Brasil e o outro, esqueci o nome dele, o campeão é um cara muito duro também, vem do jiu-jitsu, defende o grappling, eu acho muito bacana. Então é uma luta aí que eu tô, quem ganhar eu vou estar feliz. Mas eu tô torcendo pro Brasil, lógico. Tak, to na pewno będzie świetna walka, bo Pezinho jest świetnym zawodnikiem, jest znany w Brazylii i też Mateusz, mistrz, jest niesamowicie dobry. Wiem, że jest dobry w parterze, dlatego ktokolwiek wygra, będę cieszył się, że wygrał, ale oczywiście kibicuję Brazylijczykowi. Jeszcze nie w temacie walki zapytam. Jego babcia ma bądź chyba miała 102 lata. Czy wszyscy w rodzinie Herbst są tacy długowieczni? Então sua avó tive 102 anos e todo mundo na sua família vive tão longe. Ela faleceu uma semana antes de eu vir para cá. Minha bisavó, né, há 102 anos. E hoje eu ganhei para ela. Hoje eu ganhei por ela. E hoje eu ganhei também por um pai de um aluno meu que faleceu, é um dos meus melhores alunos, um cara que eu tenho como braço direito, ele vai estar indo embora do Japão. Então eu prometi para mim mesmo que essa luta ia ser para eles, tanto para minha bisavó como o pai do meu aluno, mas em especial a minha bisavó, porque se hoje eu vivo no Japão, se hoje eu tenho nome, eu defendo o nome da família Koiki, e esse nome é dela. Então hoje eu tenho o prazer de subir aí no octágono da Polônia, do KSW, e falar que eu sou da família Koiki, eu venho para defender isso. E eu fico feliz e espero que seja lá onde ela estiver, que ela tenha orgulho de mim. Minha família tenha orgulho de mim, é só isso que eu quero. Não quero dinheiro, não quero nada, não quero fama, só quero que meus pais, minha esposa, meus filhos, meu sobrinho, meu irmão, todo mundo, minha academia, meus professores tenham orgulho de mim. O dinheiro, as coisas, tudo passa. Isso pra mim é o mais importante. Tak naprawdę to była moja prababcia, tak tydzień przed moim przyjazdem tutaj zmarła, dlatego wygrana była dla niej, dedykowałem tę wygraną dla niej oraz dla ojca mojego ucznia, który też zmarł. Ale przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że walczę nie dla pieniędzy, nie walczę dla tych rzeczy, które umykają. Tylko walczę dla tych momentów, kiedy moja rodzina jest ze mnie dumna, że mogę przynieść dumę swojej rodzinie i dzisiaj jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem w ten moment naprawdę tym momentem się cieszyć, bo pokazałem w oktagonie, jaka silna jest rodzina Koike, bo moja prababcia jest właśnie, jej nazwisko to jest Koike i pokazuje wszystkim, jak mocni jesteśmy. Eu só queria falar, né, pessoal da Polônia, a primeira vez que eu vim eu ganhei do Anzer, falaram que foi sorte, depois eu perdi pro Arthur, falaram mais uma vez que era sorte e hoje eu vim para mostrar que não é sorte e como eu falei, eu quero mais uma oportunidade de estar lutando com o Arthur e eu vim aqui para mostrar o meu trabalho, eu me dedico. Eu não sou melhor que ninguém, nada, mas eu luto com coração, eu luto com vontade, eu luto para defender minha academia, eu luto para defender minha família e, como eu falei, eu luto para dar orgulho para as pessoas que estão ao meu redor. Esse é o meu maior sonho, dinheiro, título, tudo isso vai passar. Eu só quero que as pessoas tenham orgulho de mim e tenha, como eu posso dizer, a minha maior palavra que é orgulho. Acho que é isso. Ok. Także chciałem powiedzieć, że dla mnie najważniejsze jest to, że mogę zawalczyć tutaj jeszcze raz, przynieść dumę swojej rodzinie i jak przyjechałem tutaj pierwszy raz, wygrałem, ludzie mówili, że to szczęście, później przegrałem, tak, mówili, że to też szczęśliwie się stało, ale nie, to nie jest kwestia przypadku. Dzisiaj wygrałem i to wcale nie jest kwestia, w żadnym wypadku nie była to kwestia przypadku. Dlatego tytuły, pieniądze umkną, ale nie umknie duma, jaką przyniosę swojej rodzinie.
E eu sou privilegiado, né, porque eu defendo tanto o Brasil como o Japão. Isso é pra poucos. E, tak, i oczywiście przynoszę szacunek nie tylko Japonii, ale też Brazylii, tak, oczywiście. Tá bom, obrigado, galera. Te dwa kraje, także dziękujemy. Muito obrigado. Thank you, bro.